Čo to kurva je? Kámo. A to čo je, to je Metallica? Počúvaj ma, kámo, že to už Metallica má lepší, je lepší bench. Počúvaj to do piče, ne? Mňa hovor, že to nebude blout, jo, to je v piči. Ja si normálne takto asi zaklopem, že... Excuse me, kde sme došli? Má to minútu 5. Kámo, minútu 5. Počkaj, zistím, či to je... tak tam sa opakuje jeden a ten istý strongman. Kontroverzní girlfriend tag. Jak ďaleko ste sa dostali ve vašem stavu? No, tak to asi odkladáme, neviem čo tohle otázka. Ale známe sa teprve asi 3 měsíce, takže sa teprve akože více poznávame. No, do you funny? Počúvaj, on má teraz úplne iný level, inteligencie Míša. Ja mu neviem, že mám zle nič, ale chápeš? On dostal takú slavu, ona potom zistila, čo je zač, a ona iba. Rozchod, aj te šlunc, motherfucker. Prosím? Čo? Dobre, ja odchádzam, ja toto nedávam. Jaký bizar do piči. Bracho, kde sme to došli? Kámo. No daj. V pouhých 9 letech se stal nejkontroverznějším dítětem na celém internetu. Nebyl den, kdyby o Míšovi nevyšel bulvární článek nebo video od populárního youtubera. Své rodině vydělal miliony a... Tak ale zase pozri se. Keď tě toto zahrně brát, tak proč nie? A tak abyš vyděláš miliony potom... Čavo dá bambúzel normálně. Čavo prostě urobil miliony do rodiny, hej? Urobil video, urobil kontroverziu na celom svete, proste všetci ho poznajú, hej, a naraz iba že... Proste mínus. Rozhodl sa, že bude své vzory následovať a nahraje pár Minecraft Let's Playů. Dosáhnul na 40 odberateľů, ale očekávaná sláva nepr... Ty vole. Ja vám poviem jeden true story, čo som zažil. Ja keď som bol prvý raz na YouTube, tak spolužiak, shoutout spolužiakovi, proste mi píšte také komentáre jak raketa. Ja som taký target dostal, že ja som vydal jeho diss track, ktorý bol nahrávaný v McDonalde, hej. McDonalde, tuto, za rohom, hej. Potom video som si to natočil len tak free. Kamo, ja som taký degeš bol. No a prešlo asi 10 dní a malo to skoro 5000 views. A ja som potom iba tak delete. Úplne kanál minus 190 obyvateľ. Minus som mal tedy. Minus, proste takto to išlo, že... A potom ty vole. Ten YouTube sa ma snažil, že nechať tak, vieš. Ja som sa snažil teraz dostať do toho účtu, aká vôbec porušujem pravidla. Čo ti jebe. Reálny úlet. Nebo možná i úplně smazal. První veřejný snímek na kanále pochází ze srpna 2014, kdy Míšovi bylo 7 let. Počkej. Dvarzak. Sony Vegas. Good meme. Ukáž. Bills, vybuchol som. 2,5 mega. Len tak proste. To bol content pre duševne chorých podľa mňa. Co sa pozrie na to, ty kus, vybuchol som, ja si to zdať. Ja nechci zomřiť, ja nechci zomřiť, ne! Ne, sakra! Ne! Ne, ja nechci! To prdele! Ne! Ne! Sakra! Ha, ha, ha. Tak ale pozri sa, to urobil akože ten jeho bracha, čo bol aj v prostrenu, tak to bolo ako pík. Ale však pozri sa. Poďte viac 7 rokov, hej? Moje prvé video je v Sony Vegas.
Ja som tedy bol ešte na Kindmasty. Pomôcť. Nese název Vybouchl jsem a jde o krátký skeč zakončený výbuchem bomby. Starší brácha Oldřich chtěl mladšího sourozence přiučit o efektech v Sony Vegas. Druhé video Byl jsem zastřelen se neslo v podobném duchu. Po cestě ze školy Míša v autě nadával na vosy. Poslouchal ho i jeho starší bratr. Kámo, tak preto on teraz urobí vlastně video. On založil video na konferenci toho, že prostě napíšoval na hmyz za toto. Tak urobil Minecraft. Tak dlho nám to trvalo. Tak dlho. Zistiť. A ten mu poradil, ať skúsi natočiť vyhavie získá vysnenou popularitu. Ať už sa to môže zdať, Míša vosy peprne uráží. V únoru 2016 sa tak poprvé dostal do povedomí lidí. Hned o pár dní později vyšel legendárny Minecraft. Ja miluju Minecraft, je to môj svet, ve kterým... Míšu po chytlavé a otravné písničce znala celá republika. Za úspěchem z velké části stál i Oldřich, přezdívající se Metadon. Právě on psal texty a písničky produkoval. Necílili na perfektní díla, ale... A prd, dostal taký hype, lebo však... Keď urobíš niečo na fiče, tak nečakaj pozitívnu reakciu na to. Toľko si brali hudby Míšu. Který stál například za písničkou o vosách. Šlo vlastně o parodii na Orlíky, což ale většina mladých... Kámo, ako môžeš do skupiny, ktorá má dobrú hudbu, urobiť takúto kontroverziu, však Orlík je dobrá skupina, Oreň a Rotne. Už skupinu už nezažila. S Metadonem Míša vystoupil i na fanouškovském setkání v Krnově. Objížděl tam rozhovory, u kterých se často předváží... MPC, be like... Rar. Však každý sme taky boli. Je zlaté časy. Zlaté časy to boli, keď sme každý sme vyjastali. Ďalší šíleným chováním. Později sa dokonce objevil na Očku, kde moderátoři zatlačovali slzy, či v sedmi pádech Honzy Ďa... Ten kokot bol v Očku. Jak je to možné? Kokotko bol v Očku, ja normálne čo ti jebe. Kokot bol v Očku. Čo si kokot jebe? Fuj, už až mi zimu rejoky nabehli. Kokos. On robil o FIFA, ne. I'm back. Kámo, on podľa mňa zobral iba type beat a beaty v... Presne, podľa mňa on zobral iba zo SoundCloudu. Nejaký type video, alebo v FL-ku normálne dorobil. Kámo, niečo mi to hovorí ten type beat. Do ohne hejtu přihodil ešte kontroverzní girlfriend tag. Majko, ste sa dostali ve vašem stavu. No, tak to asi odkladám, neviem čo tohle otázka. Ale známe sa teprve asi 3 měsíce, takže sa teprve akože více poznávame. No, do you funny? Počúvaj, on má teraz úplne iný level, inteligencie Míša. Ja mu neviem, že mám zle nič, ale chápeš? On dostal takú slavu, ona potom zistila, čo je zač, a ona iba. Rozchod, aj te šlunc, motherfucker. Prosím? Čo? Tak ako znáte to. Dobre, ja odchádzam, ja toto nedávam. Jaký bizar do piči. Bracho, kde sme to došli? Kámo. Poula svým minecraftovým obrázkem a bláznivým máváním rukama. Kámo, není to tá, čo proste nahrala na duša na AK Dukľuka. Ten diss track. Ježiš, ako ona dala tú pozornosť.
Kokos. Byli terčem posměchu mnoha reakčních kanálů. Máma si ale nenechala výsměch líbit a přišla s odpovědí. Kámo. Víc ti stejní youtubeři se ne zrovna pěkně vyjadřovali o jejím synovi. Tak ale chápeš, ten jej syn robil kontroverzné kokotiny, tak jasné, že to piče to draždí. Se pustila do Dukloka a vydala nelítostný metalový diss track s absurdním textem. Obvinila ho z nahánění sledovanosti. Čo? Ako niekto môže niekoho obviniť? Proste vydáva videá, hej, a obviní ho, že drbe do jeho syna kameňmi. To je aká pičovina, brácho. Čo to kurva je? Kámo. A to čo je, to je Metallica? Počúvaj ma, kámo, že to už Metallica má lepší, je lepší bench. Počúvaj to do piče, ne? Nehovor, že to neujebalo u teba, to je v píči. Ja si normálne takto asi zaklepnem, že... Excuse me, kde sme došli? Má to minútu 5. Kámo, minútu 5. Počkaj, zistím, či to je tak tam sa opakuje jeden a ten istý strongman. A ďalší distrik. Ja si začnem užívať drogy, aby som to nemusel piť. Počkajte, raz vyjde ten môj slavný rap song a... To bude ešte len jeba. A medzi tým ten Dukle počúvajem, a však to je... Tadeáš to urobil za ňoho. A ďalej sa taký banger lepší. Tentokrát si na pomoc přizvala odvěkého Duklukova nepřítele s přezdívkou Lucky Seven. Track působil stejně bizárně jako předchůdce. Jež ikonická mámina gesta a uřvaný sprostý text. Lucky se s Duklukem neměli v lásce nějaký ten pátek a jejich souboj se tak stal sledovanou událostí. Komické je, že ještě před spojením s Míšovou mámou samotný Lucky vydal song urážející právě jí. Poté... Prosím. Kámo, keby, že ona to zistí prvej, než ide s ním do toho taktíko, ako si ti vravím. To je jak vojna na pieskovisku, to je vojna na pieskovisku. Skaz. Míšův táta si také založil vlastní kanál, ale do internetových kauz se nezapojoval. Místo toho točil pohodová videa, především o pivovarnictví. No, dobré, Míšovi pivečka. Šílenosti ovládli Česko. Tuzemský rybníček byl již bratrům malý a chtěli zamířit výš. Metaron se chytnul fenoménu Pokémon Go, kterému propadnul celý svět. Vzniknul tak nový song s Míšou v hlavní roli. Tentokrát však zpíval anglicky. Učil se základy jazyka ve celou písničku to ještě nestačilo. Metadon tak musel učit správnou výslovnost. Pokémon Go song vzniknul poměrně narychlo. Duo se jej snažilo dokončit před návštěvou redaktora z Respektu, aby se mohli pochlubit anglickým singlem. Jednoduchý... Ty čavo si prostě pozve chalana, čo ani nevie po anglicky kokodá. Vydá toto taky trash, ibaže... Reakčním kanálům však vrátil ránu a vydal song Cyberbully Channels Are Cancer, kde se do nich pořádně opřel. Učkaj, no ukáž, jdem se po... ...are now about to witness the strength of kids knowledge. Cyberbully Channels Are Cancer, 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 Cancer. Cyberbully Channels Are Cancer, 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 Cancer. Cyberbully Channels Are Cancer, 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 Cancer. Cyberbully Channels Are Cancer, Cancer. Čavo, proste na streche, ty kokoda, ty sú ťa aj more, čo tam pia na streche, nejaké decko. Cancer, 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 cyberboy, chill us out, cancer.
nevyhnutný problém, aký má. Míšova sledovanost začala upadat. Vydali další písničky jako Hillary vs. Trump nebo Tinder Song, ale videa nenabírali tolik zhlédnutí jako dříve. Reakční kanály už malý kluk z Česka nezajímal. S bratrem se nepřizpůsobili trendům a opak... Čava prostě vydali jeden song, prostě hej, a prostě reakčné kanály úplně delete, hej, úplně, že mají takto, že on iba takto a on že čau, čau, hej, a prostě čau, čo vydával, Talem Kid Plates and Tribute on Linky Park song, rip. Čo? Ten... Kurva. Opakovaný bizár stejného. Zlom toho, že fú. Čo proste rakety išiel. Fake love, fakeová láska, ale to máže byť pravda. Austriána je jak najväčší tlajder na Slovensku, do piči, hlavne čo to je v Prahe. Čo, to celkom vibeik. Až ten text do piče, trošku jebol. Akože beaty, vokály, všetko v pozadí, ok, až na ten zvuk trošku má to. Listen to the leader, ok. A tak ono to zase je. A vieš, koho mi pripomína strašne? Pozme ona, či jak sa volá ten, vieš, proste čo... Alebo víkend skôr, ale to také, že mix všetkého zároveň. Ešte, pozri sa, on má také videá proste, že celkom aj ten hlas, to keď vydal. Hej. Počúvaj ten zvuk. A nehovor mi, že to není rovnaké. A. Stáhnul si Ableton Live a mal song. Dobre. Takže toto bol asi tak záver s Míšom. A tak podľa mňa akože Míš je celkom fajn chalán. Akože čo som pochopil z tých rekestov, to tak on nie je nejak zlý, ale proste tá vlna hype to bolo také, no. Over meme lord, takže asi tak. Dobre ľudia. Nezabudnite dať like, odber a my sa vidíme ďalšie. Čau, čau.